Hariho abandi bafashe ifumbire baranyegeza, baragenda bakayigura bakakurya, bayinyegeze ngo ikibura abarimyi bace babura ifumbire, ngo mwimbu uce ugabanuka, ngo hanyuma inzara itere mu Burundi. Murumva ntuze kandi abo n'Abarundi ga. Jewe maze gufata mu mazu ifumbire inyegeje mu mazu menshi y'abadandaza, mugabo uwo nzosubira gufatana ifumbire yinyegeje canke uwo tuzofata agize fraude ari ndongozi, oya emwe, aho mushake umenye ko mbe mu Kirundi bavuga ngo gukeba hiboze. Indongozi ubuje zose gufata iriko iradindiza iterambere atuviramo, emwe ntazaze yidoga iwanyu, kandi uzoza wumva yidoga ngo urumva ngo urabone ngo ivyo bintu neva angiriye nk'ubu. Ahubwo murazova muti yakugize rutoyi, uti yakugize bike. Hajya ejo aho bukera bakaba narakora amafuti, mugara bababwiye jewe amafuti bakoze hirya y'ejo narabahebeye, mugubu naraciye umurongo utukura. Shaka ubende je ni waruta Imana nzoguheba. Shaka ubende kabisa. Ntidushobora kwemera yuko Uburundi bushobora gukena kubera imburakimazi dufise ngaha. Imburakimazi babonye Imana arabahaye, baca bigira rero bihangange. Babikuye hehe? Hari ivyo bavutse bafise. Uwigira igihangange Imana izomutibura.